iti rollout iti bakuna nga Gamaleya Sputnik V vaccine dito intero nga Ilocos region. No sa rin no daytoyen iti may ka 35 nga batch iti delivery iti bakuna nga naawat iti region. Paset pa lang dayto iti pananggunod iti Ilocos region iti herd immunity. Kinapudno na 12,000 doses iti Gamaleya Sputnik V component 1 vaccine ti agdama nga nakaidulin tatay iti regional vaccine storage facility dito syudad iti San Fernando. Ken dagiti nadakamat nga doses ket nakasagana nga may paima kaditi naduma-duma mga implementing health units iti upat a probinsya dito Ilocos region iti 5 to 7 days when no iti kabitan metla ang panawon. Dagiti nadakamat pa ang bakuna ket severe cases based pa lang ba ito ti vaccine efficacy phase 3 clinical trial. No sa din no, ipasigurado iti DOH Region 1 Bombo Jerry mga kabombo nga saanan ang maulit tinapasama ka iti napalabas nga bulan nagkurang iti supply iti Gamaleya Sputnik V component iti nga isa nga individual. Kaya dapat iti papasampatan when orayan iti Department of Health Region 1 na 99,670 nga doses iti Gamaleya Sputnik V component 1 kan component 2. No sa dinno kat daytoy part iti 99,670 doses imunan nga si mampatitan ti region ken naipaiman. So adalaangan iti sumagmamano nga pasat daytoy iti orayan data iti nadakamat nga ahensya dagiti ket makaisagana no nga maidulin iti vaccine storage hub ken maipaay kadagiti na duma nga bakuna centers ken malaksid pa iti daytoy dagiti simang patgar nga bakuna nga Sputnik V ket first dose ken second dose daytoy en gapuna nga makasigurado dagiti mabakunaan nga full dose ton iti maawat da kalpasan iti 20 ket maysa nga aldaw ken santon nga maibaybayag iti daytoy kabaitan na iti laang nabiit ket nakaawat tayo dito Ilocos region iti 24,000 doses iti Gamaleya Sputnik V kanay paimatan kaditi na duma nga implementing health units daytoy 464,240 nga doses iti bakuna nga simampet dito iti region daytoy upat nga klase iti bakuna nga Gamaleya Sputnik V Sinovac AstraZeneca kan Pfizer ket naibunongan karagiti probinsya ti Pangasinan, La Union, Ilocos Sur ken Ilocos Norte. Agtultuloy iti panangalukoy tatta iti Department of Health Region 1 karagiti individual nga sanpay nga nakapagpabakuna, nagpabakuna dagitoyen kontra COVID-19. Bombo John Martin para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa La Union, Basta Radyo. Bombo!